So ɣän tëëkɛ message kɛn mi bä thiec gua̱ndɛ. Nyɛ ka̱n kuac ka̱a̱ŋ kiɛ cɔal i̱ Nyakirmith kiɛ cɔal i̱ Kursina, I don't know. Ɛn kua̱r mɛn ci kɔɔr rom. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa ɣöö ji̱ raan biɛ ŋa̱c bä ɣöö ji̱n ti kɛ ji̱ tɛ̈r. Ala ɣän kuacä cɔɔnyɛ Nyɛ Nam Tɛ̈r. Cɔɔnyɛ Nyɛ Nam Tɛ̈r ɣän kuacä jɛ in my life. Nyɛ Nam Tɛ̈r la ŋa̱c ni jɛ jɛ te cɔw mɛ walɛ jɛ te cɔw mɛ run kuacä cɔw kɛ kɛ cɔw kɛ gɛt wäl walɛ kɛ bädäk walɛ bäŋuan. Walɛ kɛ wäl walɛ kɛ jɛ naarɛ walɛ kɛ kuɔr wä Nyɛ Nam Tɛ̈r dak kɛ jɛ ni ɛ 19th century cien cɔw wä dak wä ŋa̱c. I don't know her husband. Thurɛ ni nya puɔth nyan ciɛw jiɔak tin cä comment thi̱n. Ɛn ɣöö God is good all the time. Ala comment ɛmɔ ɛŋu mi jiäk thi̱n ɛn ŋa̱c ɛn dɔ̱ŋ picture na ben. So picture nan ci nyan ciɛw jiɔak ɛ poth ɛn ŋa̱c ɛn dɔ̱ŋ ɛ picture cua nyan ciɛw. Kärɛ ɛ kuɔn cɔnyɛ Nam Tɛ̈r ɛn kuäcä jɛ. Ɛn ɣöö dee cɔny muɔɔr mi cɔal i̱ cɔnyɛ Nam Tɛ̈r dee tekɛ picture dan thil wa dee ŋa̱c thi̱n kɛ ɣän bi kuduŋ daa comment. Ɛŋu wi̱i̱ a attack kɛ thurɛ nyan ciɛw mi nyan ciɛw poth ɔ mi wa comment thi̱n wi̱i̱ a jiök ɣöö nɛnɛ. Wi̱i̱ ŋä jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu la ɣöö nɛnɛ i̱ kuoth i̱ gɔaa mɔni kɛ jɛ. I̱ kä guic i̱ jɛ ti picture cua nyi ma thi̱n ɛn cɔnyɛ Nam Tɛ̈r diɛ wä ŋa̱c ŋa̱c a puɔ̱ny cɔnyɛ Nam Tɛ̈r, Nyɛ Nam Tɛ̈r la nɛ i̱ go̱r ɛ kɛl kɔn jɛ. Nyɛ Nam Tɛ̈r dhɔr ëëdan ëë go̱r ɛ thi̱n ka̱n ɛ go̱r thi̱n. Ɛ jɛn ëë wä rɔɔdɛ diɛm thi̱n. Ka̱n ɛ go̱r dhɔr gual kɛɛt ɛ jɛn ëë wä rɔɔdɛ diɛm thi̱n. Ɛn ciɛ na go̱r ɛn bä rɔɔdɛ ŋa̱c kɛ na kɔn na ciö na la ka kuecä ni wee cua li Nyakirmith walɛ cua li Nyakan walɛ cua li Nyaŋu kɔn diaal ŋäc kɔn rɔɔdan kä Facebook. So ji̱n mi ciɛ jɛ wee ko̱r Nyɛ Nam Tɛ̈r biɛ tɛr kɛ wee yɛn i̱ diaal ɛn ciɛ dɛm ɛmäni mëë ba ben jɛ kä thurɛ Nyɛ Nam Tɛ̈r ŋa̱c ɛn ni ɛ jakä jɛ kä ɣä kɛ kui̱ nyan ciɛw. Bi raan ɛn ram mi ci rɔɔdɛ jɛ is ready kɛ ɣä, okay, wee nɛnɛ ɛn mi ta̱a̱ kɔɔr nyan ciɛw ciɛ jɛn. Ba ready kɛ ɣä, right? Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Nyakan kuac, I don't know mi jɛn ciötdu. Ɛŋu wi̱i̱ a tɛk kɛ peth bok nyan ciɛ mi poth ni cɔwdɛ kɛ jɛ mɔ kɛnɛ cɔw mi cɛ jiäk poth ɛn kua̱c jɛ thurɛ mi nani jɛ thurɛ cua Nyɛ Nam. Nyɛ Nam Tɛ̈r mi tëëkɛ cɔw mi bäär walɛ tëëkɛ cɔw mi cɛk cɛk ɛn kua̱c jɛ. So kuŋ lɛ wa a tɛk di comment ɛnan wä gɔ̱a̱r kɛ ji̱ dee gɔ̱a̱r nyan ciɛ wä kula gua̱n peth bok ɛ jɛ dee gɔ̱a̱r nɔnɔ kɛ ɣän thil mi jiäk mi cɛ gɔ̱a̱r ŋän lat ɛn wä nɛnɛ gɔɔd kuoth gɔ̱a̱r. Ci nyan ciɛ bä raar duel wal cɛ cɔwdɛ ben poth. I thought it was she happy. Ɛn ɣöö tëëkɛ wrong mi te thi̱n mi. So ɛn kua̱cä ciɛ ma̱a̱ri yɛn ji̱ Facebook thilɛ na liŋ. Lapɛ ciɛ ŋɔaani lapɛ ka tiɛt ëë run lɛ yɛn ben jiök na yɛn la video ni lapɛ ka delete. Nyan ciɛ jiɔak ciɛ wun da̱a̱r rɛw ciɛ kɛ poth. An ci comment kälɛ kä video bia jek yɔ comment ɛ kuɛɛni ram la mä nyan ciɛ bɛ jek. Cɛ wee God is good all the time. Cɛ pek nɔnɔ. Ɛn ŋa̱c ɛnɔ dɔ̱ŋ thurɛ ni da̱a̱r rɛw ti nyan ciɛ wä poth ŋän ŋa̱c ɛnɔ dɔ̱ŋ ɛ thurɛ ni cɔɔni kɛ da̱a̱r rɛw. Ŋa̱c ɛnɔ dɔ̱ŋ ɛ thurɛ cuadɛ ŋa̱t ni kɛ picture kɛ da̱a̱r rɛw. Kua̱cä jɛ i̱ cɔw kɛ liɛ cɔw Nyɛ Nam Tɛ̈r cɔw kɛ liɛ cɔw nyan ciɛ. Ci Nyakirmith ka̱a̱ŋ walɛ Nyamaŋu ka̱a̱ŋ. Cɛ ŋä wa attack cɛ wä lar ɣöö ji̱n i̱ ŋu lar jɛ mɔ nɛnɛ God is good all the time. Ɛ kä picture mɔ yɛ picture cua nyi mar la ɛ picture cua Nyɛ Nam. An cɔw Nyɛ Nam Tɛ̈r an ŋa̱c jɛ. Keth mɔ wi̱c yɛn yɛn nuɔ̱ri gɔaa. Ɛn ɣöö bi raan wä jiɛn wi̱i̱dɛ mi tëë thi̱n bɛ ji̱ bɛ na tɛk. Dee jiɔkni ji̱ ji̱n nya kuac ji̱n nya ŋu nya kuac ka̱a̱ŋ mɔ. Dee jiɔkni ji̱ ji̱n puɔ̱nydu bɛ raar. Bi ɛ bɛ nɛk plan ɛmɛ rom kɔn ɔ. Kän kɔn mɛ ruac kɛ kuɔn. Na never know you. Kuacä ji̱. Kuacä mɛ rom kɔn. Okay. Ala kiɛ dhɛ luk yɛn a kɛ puɔ̱n ɛ cɛ gua̱a̱ Nyɛ Nam Tɛ̈r mi wee a tɛk pan kä jɛ wee a mi̱eth kɛ kuän mi te wut ɛ kɛ wur a bä thiec wee kuän ɛmɛ la gaa jaak a cam. Kiɛ la gaa jaak a thaal. Lo̱k ɛn ɣöö guɔ̱r ɛ ciek ɛn cɔal i̱ nya cam col i̱ cɛ gaak dueer guɔ̱m. So mëë wee a tɛk pan kä jɛ wee lueŋ ɛ kuän wee lueŋ kɔr ciek ɛmɔ mɛ cɔal i̱ nya nyan cam col ɛ ko̱ cɛ nya cam col jiök ɛ wee nɛnɛ. I̱ maarun yɛn nyɛ lɛ bä cien ɛ go̱r. Ala ɣöö dhuaar yɛ lɔ̱ŋ yɛn män ɛ tɔ̱tɛ la raan ɛ wen ɛnɛ. Ɣän mi ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ raan ci kɛn bi ruac kɛn ŋak. Ɣän ci rɔɔdä dhuɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱n tɛr mi ruac kɛn ram mi te nɛy kɛ kɛn ram mi ci nɛy tekɛ tɛr. Ci rɔɔdä dhuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Cien kieth mi kɛn kieth mi cien a matdä because I'm a good person because ŋa̱c jɛ ram mɔ bä diɛl kɛ jɛ kɛ diɛlä. So ŋun yɛn jɛ lɛ kɛ ko̱ ŋak kɛn ɛ ŋak maar kɛn. Ŋun a riɛkdun yɛn ɛ diaal tɔ̱ nyɔk ka̱n kuac ka̱a̱ŋ. Ji̱n bä raar. Ji̱n mi ti riɛk ɣä bɛ latdɛ. Kɛ ɣän ciet dee mɔ kɛ kuet cɛ mi ci ma mi ci ɣän thurɛ mi poth ɣän thurɛ Nyɛ Nam Tɛ̈r mi poth ɣän jɛ di yɛ ben thiec kɛ thurɛ mɔ. Thurɛ mi ca poth ni jɛ comment kä gua̱ndiɛn la kä ram comment kɛ comment luaacdɛ. Dee riɛ wa tɛk kɛ ɣöö ci Nyɛ Nam mi jiök te nɛy kɛ tɛr kɔn ɛ nyɛ lɛ. Mi go̱o̱r kɔn jɛ duŋ Nyɛ Nam banɛ ku nyɔt kanɛ kɔn nyɔn wal. Kuanɛ mɛr wä thi̱n yɛn ɛ tin ciɛ jek ɣöö bi a ɣöör Nyɛ Nam Tɛ̈r. Kuanɛ mɛr wä thi̱n kɛ ɣöö Nyɛ Nam Tɛ̈r mɛ pik kä pa̱a̱r kɛn kɛ dha̱n ɛn cien ti thi̱n kä Alaska. Ɛn cien ti thi̱n. Raan ci yɔt talpon nya col ɛn ci ji̱ go̱o̱r kɛ puɔn kä rɛw ɛn ci talpon ci kam nhial. Kɛth mɛ bär tharɛ. Ɛn dee riɛ wa tɛk. Kɛ ɣöö ɛn ram mi ŋa̱c yɛ gua̱ gua̱ jal kɛɛl kɛ nyan ciɛ ba attack. Thurɛ cuaadun ɛ jek yɛn ɣä pan kä jɛ mëë ba ben moc ri pɛrɛr ɛ kuɛ cɛl ben dɛm ni ŋä. Mi kɛ yɛn ku yɛn ɛ ja̱a̱k nɛn bɛ ben attack tɔ kuanɛ, let's go. Puɔth ji̱n nyamɛ cuali nya kuac ka̱ŋ mɛ yɛn ɛ Nyanam tɛɛr ko̱dɛ. Cuarɛ wä kɛ pay rɛw kɛ yuɔth kɛ duɔth ɛ jɔk. Banɛ wä kɔt banɛ wä rom kä Gambɛl. Let's just do that. Kɛ ca na bi ŋɔk ɛ guɛɛr Facebook ti thil ko̱r. Ni ti wi̱i̱ni ti go̱o̱l. An puɔ̱nydɛ nɛ mɛn nyin lä thac kɔn jakä puɔ̱nydɛ thia̱a̱n a ba̱a̱ŋ kä Mɛrkɛ mɛ kɛ puɔ̱nydɛ ko̱r ka̱r rɔɔdɛ mɔ yɛ luɔt mɛ yɛ bieni kä rɛt kɛ ko̱r. Mɔ cia na ŋɔk nɔnɔ kɛ ka̱ny ni ba̱a̱ŋ. Bi ram mi jiäk da̱a̱ lɛ dɔ̱k wan ca ŋa̱c ya̱r mëë wa kä da̱a̱ kɛn ŋa̱t ni kɛn penyni. Tɛkɛ double chip kä jɛ Nyanam tɛk dee kä ɣän mëë mocɛ kä double chip tɛkɛ second chip kɛ third chip kɛ first chip. Ta̱a̱ thi̱n. Ji̱n nyamɛ cuŋä cɔl ji̱n nyamɛ cɔl in nyaŋ ŋuɛ nyan wi̱i̱r cuŋä cɔl. Nyan wi̱i̱r wä dɔ̱ŋ duel ta̱a̱ kä lac thilɛ gua̱a̱p ɛ yɔt kä jɛ. Let me call him. Ya liɛp ɣä live video. Ji̱n nya kuac ka̱ŋ ɛmɔ ji̱n puɔ̱ny bɛ raar. Biɛ bä lat ɛmɛ wi̱i̱ a tɛk a jɛ kä piɛc bok nyan ciɛw. Kɛ yɛn i̱ diaal ti cia ŋa̱c ɣöö ta̱a̱ kɔr nyan ciɛw. Ɛn ni ram mi bi nɛy tekɛ problem rɔɔdɛ cɛ cɛ kɛ nyan kä raar kä live video. Kiɛ bɛ raar kuäär kɔn tɛk kɛ kɔn biɛ jiök nyɛ lɛpä cɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö ti kɔr nyan ciɛw ɛn problem du. Bi ɣän cua problem ran bä. Two. Let's just do that. Let's just do that. Ɛn ram mi guic ɛmɔ ɣöö ɛn mi ta̱a̱ kɔr nyan ciɛ wi̱i̱ a gua̱n tɛɛrä. Let's just do that. Liɛp ŋa tëëkɛ puɔ̱n ca lä tëë nyaadä ma go̱r lat. Ci cop thɔŋ mi. Cɛ puɔn cɛ käp kä gör bä lät run kɛ run waŋ kɛ mɔ kɛ niɛn jɔw thɛram bi kɛ naŋ duel gɔrä. I call the phone, he doesn't pick up the phone. Let wait a little bit, maybe he's gonna call me back, okay? Ka bi kulɛ wet wuni wet ɛ thɔr biɛli. Iyɛ mi kuɛl wä yat bä ŋa gaat kulɛ bä ni nyɔk luɔr kɛ wäär. I'm going to work. Bä wä lɛt kɛ run wa. Okay, okay, kä ca jɛn ni jɛn. That's it, okay. Bye. So then nyɛ nam tɛr mi wa attack ko cɛ nya cul yon cin gur bi ruac kɛ nyɛ lɛbä. I have nothing to do nyɛ nam tɛr cɛ road post kɛ Facebook. I have nothing to do nyɛ nam tɛr cɛ gidha cuɔ thar, okay. So kɛ di dial to thil mi naŋ a thin. Cɛ thop kä Egypt, cɛ thop kä Juba, cɛ thop ɛ bɛr wa ni diɛl tɔ̱tɔ̱ wa diɛl kɛ mäni mëë cɛ wa ka Africa wa lueŋ ni ji̱ kiɛn nyɔk. Kɛ ŋot rɔ wa kä jɛ kä naath. So ɣän thilɛ mi cɔal i̱ cɔw nyɛ nam tɛr mi ŋa̱c jɛ mi dee mi wa tɛk a jɛ ji̱n nya kuac ka̱a̱ŋ ɛmɔ. And then mɛ rɛwdɛ. Ɛ diɛl mi cia bi luäŋ a läni. Okay? Nyɛ nam tɛr ji̱n nyɛ ni nya kuac ka̱a̱ŋ ɛ dudun ɛ dɔ̱diɛn dee cia ja̱k ɛ ɛn ni mɛ te piny ɔmɛ kän ɛ päl ɔ ji̱n nyuuth rɔɔdu kɛ ɣöö ɛn mi wa yɛ wä bap yɛn ni din kɔn ɛ nyuuth ɛŋä. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ gɔaa ni ɣöö raan come out yɛn cɛ jiök pan kä jɛ ɣöö yɛn ni ɛ tɔ̱ dee la rɔ a nyuuth tɔ̱ kua ɛ poth ni yɛ kuoth ciɛ ji̱n nya kuac ka̱a̱ŋ ca yɛ poth you already ci ro̱ŋ thi̱n. But I just warning you ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mɛ rom kɔn ɛ leŋ wiaa a tɛk ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu kuiɛ la rɔ God is good all the time kä nɔmɔ yɛ cɔny maar cɔny nam tɛ̈r ɛn puɔ̱ny kuay biɛl mi ɛ mɛt. Cɛ mɛr go̱r ɛ wun mi tɔc wal wun mi car wal wun mi go̱r ka̱n mɛ nɛn ɛ puɔ̱nydɛ ŋa̱cɛ ni gat man ciɔɔt ɛmɛ wal ɛ cɛ go̱r wal ci ni dɛ kueny thi̱n kua̱cɛ. Nyɛ nam tɛ̈r kä dee mɛ mi̱th kɛ kuän kɛɛl is the buar alɔŋ kä yɛn ɛ tɔ̱ te la gak ni ti kä raan mɛr mi̱th kɛ kuän kɛɛl kɛn raan ɔ te yɛn ŋä riɛk mi di̱i̱t alɔŋ. Ala puɔ̱ny ran mi ci riɛkdu mi ciɛ lat ala ji̱n. Kä bi riɛkdu la ji̱n. Okay. Kä bi riɛkdu la ji̱n. An cia attack ni kɛ puɔ̱nydɛ ji̱n puɔ̱ny ber raar ji̱n nya kuac ka̱a̱ŋ. Otherwise yɛn i̱ di ciɛ ji̱ kɛ yɛn ji̱ gua̱n tɛ̈r ji̱n jɛn ɛ nyɛ nam tɛ̈r. Gua̱n ɛ rom kä Addis kiɛ gua̱n ɛ rom kä Gambɛlɛ. Period. Palɛ yuɔth kun a ti cuar wä kɛ yuɔth kɛɛl kɛ yuɔth bikɛ jiɛn early. Banɛ rɔ moc kɛ cäŋ banɛ wä rom thi̱n kuɔt ti ci kɛn bi thuɔ̱k ca na bä ŋɔ̱ŋ guɛr Facebook kiɛ ji̱n bɛ raar puɔ̱n ji̱n nyamɛ bi ben nyuɔ̱n mɛn kua tɛk kɛ jɛ kä Facebook kä puɔ̱n nyan ciɛ jiɔak. Ɛɛr kiɛ bi nɛy diaal in kɔn bikɛ wa tɛk rɛydiɛn ko̱ cikɛ ciɛ kɛn comment ni ci wä loc ni comment ni kä ruaadɛ kä ji̱n ciɛ pecdu. Wa wi̱n a tɛk kä pec nyan ciɛ kä ciɛ duundu. Kulɛ dhɔl i̱ gua̱n pec jɛ kiɛ kulɛ dhɔl i̱ ŋa nya ŋa̱t nya kuac ka̱a̱ŋ. Ala pan bieyni kä ni cikɛ nɛn puɔ̱ny guuri kuac ka̱a̱ŋ jɛ nyɛ ka̱n i̱ ciötdɛ mɔ cä ka̱n i̱ biɛl ɛ puɔ̱nydɛ. Nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ, let's just do it that way. Cä kɔk ni ɛ bi guuri kuac ka̱a̱ŋ ɛ nya wuɔɔ cä kɔk ni yɛ puɔ̱nydɛ jɛn. Let's just do that way.